Mnogo smo propatili kao narod. Ali baš zato mi moramo da branimo to što nas je činilo drugačijim kroz istoriju. Ne da postanemo gori od onih. To je naš problem. Jer volimo Kosovo. Kako ga volimo? U kom elementu? Ne, kako ga volimo? U kojoj dimenziji? Da li kao misaonu imenicu, da li kao teritoriju, ili kao deo društva? Pa ne, volimo ga na najvulgarniji način. Kroz srbovanje u kafani. Kroz srbovanje u kafani. Tako ga volimo. Kad se otope zamrzivači, jer su Amerikanci bacili grafitne bombe, onda zakukamo i kažemo slovo potpisuj. I to tako bude. Volili smo mi i Knin. I Sarajevo, i Mostar. Pa nema više Srba tamo. Baš tako. Ostalo još ovo ovde. Ako se na isti način budemo ponašali, i kraj će biti isti.